Kyemukola nekyo kyene kyene kirungi okuba nga mwekumira ku YY Media. Tube tulwire okubawaku amawulire gagona olw'embeera nti tubeeremuku ebituluma nga ebirwairwaire biba bitusumbuwamuku, wabula Mungu mulungi mashallah nti atunizenize era nga buti tulikuku mu mbeera embi twizemu okubaweereza. Emboozi eriwo eriyo omusaadha mu disi ye Mayuge eyali atwaire mukamwine. Mwine yajja mu bitundu bya Oman okukuba ekyeyo, so kyeyakola yaira ku mukamwine yamwairiza yamuzaalamu n'omwana. So ono yajja okuba ekyeyo yamaze emyaka gye esatu okuba ekyeyo mu Oman, abaire nga akola obwa security. So olwaize mu Uganda yaira walala ni mukazi we, yayenda abairemu ni mukazi we ono Perusi yebaali bamutwaireku, wabula ono abaire nga yamutwala olwawulire nti bali mu loogi alumwike n'epikipiki nga ali kwenda abaagana babalwana balwane abakola ekyabakola ekikyamu, wabula tasoboire kutuka ku loogi mu bwire. Pikipiki olwa sipiidi yebaireku emukubye ekigwo era nga ekigere kimeneike wano mu kibuga ekyiganga. Eyo n'emboozi yetulinayo. Abakali kusubscribinga mujje mu maiso n'okusubscribinga. Nze yolisigira Yazidi. YY Media. YY Media. Your best YouTube channel. Yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. YY Media. Tibakulimbye, YY Media is your best YouTube channel. Asima atwika akabenje kano era nga ali mu mbeera mbi ne bwogere. Bwogere ono mutaka mu kibuga eky'e Mayuge, era nga tutegeereku nti okugwa akabenje kano abeere nga agemye ebibiki nga ali kugivuga ku sipiidi ng'ava mu disitulikiti y'e Mayuge ng'ali kulumuka okujja mu kibuga eky'e Iganga ku loogi yebeeta Sunset, ng'eno loogi bamukobeire nti abaire mukazi we abaire nga ayingire mu loogi muno n'omusaadha era nga omukazi baye bali kumukuba buti. So ono alumwike nga ali kwenda abageme abe nekyakolawo okwekitiisa, yena bategeere nti musaadha, wabula ekyembi tasoboire kutuuka ku loogi eno obwire, nti olwa sipiidi yabaire aliko otuse mu kibuga eky'e Iganga, pikipiki damukiika emotoka pikipiki eyabaire avuga yaluzinga control, yamukuba yagwa wansi, era nga batwairewo obutoole ng'embeera tinungi, balumusa mu idwaliro eikulu ery'e Iganga. Bwogere ono tutegeereku nti myaka esatu einhuma eyo yajja yafuna omukyala bamweta Peruth, wabula nga Peruth ono yali muka Hassan. Emyaka esatu einhuma Hassan yakowa Uganda yakati kaje mu nsi ya Oman mu Bawalabu akube ku kyeyo, era nga Hassan abaire amaze emyaka ng'esatu n'okusoba ng'ali mu nsi ya Oman akuba kyeyo ng'akola mulimo gw'abaseculiko. Bw'abaire akuuma eyo ng'akuuma Bawalabu, akuuma Bawalabu n'ebintu byaibwe. So yakoze abaire akola akasente mbu Hassan yakaweza, so yakoba atikaire ye Uganda atetenkani atandika obulamu obuyaka, yekulankulane n'akasente keyafunye okuva mu nsi ya Oman. Wabula Hassan we yali yakajja ebuwalabu mu Oman, ono bwogere yeekekana ku mukazi we polisi, yamusigula, yamwenda, yakoba ati ole yajja yajja kufuna abakazi bandi mu Buwalabu tajja kwira maidi abakazi. Ono olwamusomeramu ate abakazi abane tasobola kugumira oba oli awo mbeera ya myaka ya ono gyamazeeyo, so yaikiriza. So Perus yaikiriza yajja n'ebwogere, era nga bano bwogere abeere mbu yamuzaalamu omwana ow'obuwala. So Hassan we yaize e Mayuge, yagiire okwagaana nga. Omukazi we Bwogere yamutwala. Aye mbu nga omuntu eyafuna ku busente ate baali nga beyenda inho ni Perusi, mbu yatairegho amaani ag'esente ng'ali kwenda kwiza mukazi we. Era abaire amugha ku sente era nga ono Bwogere atukobere mbu Perusi abaire nga yakyusa embeera dhe enaku dhino nga tawa ku masimu mu nhumba, akuba amasimu obwire yayogera n'ono ex we nga bayogera mbu enviiri abaire nga akyusa enviiri ku mutwe buli kaire, nga ekikoba ekiraga nti ono kadaama ako kasente keyaira nako abaire nga amutaamukuku, era nga Perusi akasente kano Hasani kabaire amuwa kamutengula omwoyo era bairaganamu omukwano. So mbu bano babaire ni pologulamu bakati tujye kuku eiganga eyo tulye ku bulamu era tulye ni ku sente dhaife. Hasani ng'akoba Perusi ati tujyeku ku tawuni y'eiganga tujye tulye ku sente, nkugulire ni ku ngoye ni ku bintu, akasente kaligho. Perusi yalimbye omusaadha ati ali kujaku wa baba we, wabula ono abaire abona omusaadha Bwogere abaire abona embeera dh'ono nga dhakyuka, so kyeyakoze mbu yamutaire ku lweka amulwekinga okumutambuliraku. Era Perusi olutuusa mu kibuga eky'eighanga yakubira Hassan eisimu bayagaana mbu baaja mu loogi beeta Sunset mu kibuga eky'eighanga. Babaire bakaingira bati tutwidi oba omusaadha oba abaire atandiise okukuba ku buti oba abaire akali kutandika kulya ku bintu tutwidi. Bakubira ow'emayega eisimu Bwogere ati omuntu wuno ava kwingira mu loogi ni Hassan. Bwogere mbu avuze ebipiki okuva mu katale, abaire akola mu katale ake Mayuge, Mayuge Central Market, mbu yavuga pikipiki, avuze pikipiki yatuuka mu kibuga eky'eighanga nga sipiidi eri kulumuka bulumuke, wabula ayinza okugisimbya ku lw'ekaliro loodi, wabula nga yakatuuka mu bitundu abaidhi ekibuga eky'eighanga lwo hoteri ey'amaani ebeetanga Mwana, pikipiki emulemereirwe yagwa, pikipiki emulemereirwe yagwa yamukuba, era nga ono missoni ye eri nga tetuukiire kuba tasoboire kutuuka mu loogi kujja kugema bano ababaire nga bali mu loogi bali kwesanusa. So ono agwire ghano, aye embeera tabaire nungi, kigere kiri nga ekimenheike kuba kibaire nga tikikaalimuku nankani yonayona, nga bali kugezaaku aye nga kiviire mu nankani mu ningo dhakyo. So n'embeera ebairegho, basaadha kulwanira mukazi, tutidhi oba omukazi oyo bamunaaza biki, lwaki abasaadha bamwenda bato. Tutidhi oba Perusi ali kwenda ali kwirayo olwole lwa kasente, so bya bya tutwidhi. Aye kadaama yali yakava e Bughalabu mu Oman n'esente, atuuse mu Uganda afuuse ekizibu, atandise okukyankalania amaka ag'abantu. N'embeera erigho n'eriyo eiwulire. Omusaadha ono Bwogere baine bamuyambyeyambyeku aba boda bamugema bamutwala mu idwaliro eikulu ery'eighanga, Iganga Hospital, wabula nga embeera mbi, tutwidhi biri kugya kuweerawa. Era wabula nga YY Media twenze okutuukaku okwo ku loogi eya Sunset tubone kituufu abantu bano babaireyo bwe bali koba. Aye ekyembi nti omuntu ali mu loogi ajiire mu loogi Hassan ni Perusi tubaidhi, ate abantu abo ba mu loogi bangi, so tutwidhi nti oba noono oba afaanana ati, kuba munaife abaire akaali kutukoberaku nga abaire mu bulumi obw'amaani. So n'embeera eriwo, stories dhino oluusi tudhisoma abantu balowooza dhizirayo, aye emboozi dho dhibaayo, era tudhisoma tudhibatuusaaku okuboneka nga mufunamu eky'okwega. Ono buli saawa eno yanaga muka mwine nga ajiire kuliya okuba ekyeyo. Ono yaize ke yamutoolaku omukazi yairiza mukazi we. Yaize ali ni sente, ayinza okuja okubagema buti wuuyo afunye akabenje, tutwidhi oba ekigere baja kukitemaku. Oba aja kufuuka mulema. So waali eyo kikyoyega mu mboozi nga dhino. Omusango guno gwani? Perusi naali mu nsobi okwirira omusaadha eyali alese n'aja ku muyaaka eyamuzalamu n'omwana. Bwogere naali mu nsobi eyayenda mukamwine nga ali kuja kuliya okuba ekyeyo, oba Hassan amaze emyaka esatu nga yaleka omukazi n'abaire mu nsobi y'okwira kale naira n'atandiika okunonenkeza omukazi ono eyaja n'atandiika okukyankania obufumbo kuba yaize n'amagya, yaize n'akasente okuva mu Oman. So you can share your take, your views in the comment section. YY Media, nze yolisigira Yazid.